Imaynalla kasankichik munasqa wawqimasi, hermano, hermana, allin hamusqa kaychik kay yachay wasi Escuela Sabática Quechua Misk'i Parlayman. Noqa kani Linet Torrico, pero mana sapaychu kasani kaykunanqa. Noqa la kay laduypi kasan Gualberto. Imaynalla Gualberto. Pacha Linet, amigos, que hay una oportunidad que pitarikuyku manchay kusisqa porque yacharisun Tata Dios palabramanta astawan, así que kusisqa. Pachi. Amén. Chantapis tinkunakuni Israelwan ichari? Pachi, Linet, Pachi, amigos. Kaypi noqapi noqapis kusisqa kasani kay quechuapi parlasunchik escuela sabática ahí Tata Dios qillqasqan kay Bibliapi chay niqta kusisqa kasani qankunawanpis amigos. Pachi. Rodrigo, imaynalla kashanki? Pachi, hermana Linet, manchay sumaq kusisqa, maychus kay Diospaq bendicionninwan kay kunan kutipi casi por primeras veces rikuchishasun, ¿no ve? Parlasasun kay Escuela Sabática Quechua Gallupi, entonces sumaq kusisqa chay wakin hermanos manchayananpaq. Pachi. Munasqa hermano, hermana, kay trimestre, kay kinsa killa noqanchik parlaspa kasun libro de Salmos manta. Ari, kunan día qallarispa kasun nin ajinata. Imaynata noqa ñawirinay tiyan o leenay tiyan kay librutari, entonces qallarina tiyan. A ver, wawqimasis, qankuna yachaykichik ichari, pi libro de Salmosta qillqarispa karqa. Libro de Salmosqa ñawpa tiempopiqa alabanzas hina karqa ichari, tantanaku tukuy tukuy alabanzas wasi ukhuspi kay librutaqa uqhariq karqanku. Pero pi qillqarqa chayta kunan tiempo yacharispa kasun. Ari, manchay kusiy chaya porque Tata Diospa palabran qhawarinchis hina, ashka libros tiyan kay Biblianchispi, pero kay libro de Salmos hatun hatun, entonces hinamanta yacharinchis, ¿sí? Autores, por ejemplo, riqsinchis tukuy Rey David, ¿sí? Pay ashkata qillqarirqa, ¿sí? Chantapis rikhurillantaq Moisés, ¿sí? Moisés rikhurillantaq chaypi qillqasqan, ¿sí? Chantapis tiyallantaq Rey Salomón. Rey Salomón, ¿sí? Se llama. Ajá, entonces más que todo ahí chay levitas con ahí porque paykuna encargasqa karanku takichiyta pueblo Tata Dios por pueblonta, entonces paykunapis chay qillqarillaranku, entonces chay tukuy ima kay Salmo nisqapi qillqasqa kunan tarikun ñuqanchispaq. Pachi, Gualberto, ari, ñawpa tiempotaqa munasqa wawqimasi tukuy cultuta ruwanapaq uqharisqa karqa kay libro de Salmos. Maychus salterio nin lección de escuela sabática ichari, chayqa significan o ni munan tantanaku tukuy tukuy takiykunasmanta. Kay noqanchik adventistaspaqqa tiyan uj libro maychus riqsisqa himnario adventista, maypichus tukuy takiykunas kasan. Kay libro de Salmosmanta urqhuspa kanku autores y chantapis takiykunas kallankuta. Ichari, noqanchik kunan ñawirispa kasun maychus texto clave allinta entiendenapaq kay lección de escuela sabaticata. Gualberto, yanapariwaykumanchu? Ari, kaypi ñawirisunchis, kay kashan kay libro de Lucas, kay hatun t'aqaynin kashan 24, huch'uy t'aqayninta kashan 44 y 45. Ajinata nin. Chaymantataq nirqa nin, qankunallawanraq kashaspa nirqaykichikña hunt'akunanpuni kasqanta noqamanta chay tukuy qillqasqa kay Moisespaq leyninpi. Chantapis qillqasqan kay Moisespaq librompi y profetaspaqpis, ¿sí? Entonces qillqasqa kallanta chay Salmos ima nispapis. Chanta Diosmanta qillqasqanta sut'icharqa allinta entiendinankupaq. Entonces chayta niwan, ¿sí? Entonces kay libro de Lucas nin, por ejemplo, Nuevo Testamento apóstoles Jesús ninchis mismo utilizar acá el libro de Salmos. Entonces, más kutita pay yachachinanpaq libro de Salmos ta waturirqa ahí runa masisma yacharichinanpaq. Entonces, chayta nirisawanchis kay texto clave. Pachi, entonces entienden a tía munasqa hermano wawqimasi libro de Salmos tukuy ninchikpaq ichari qampa pichus riqsisayki recién Dios ninchikta tal vez waj religionmanta kayki libro de Salmosqa tukuy sunquman chayanan tiyan. Chantapis noqanchik rikunchik lección de escuela sabáticapi imaynata kay t'aqasqa kasan, libro de Salmos t'aqasqa kasan, chay t'aqasqantaq niyta munawanchik uj cosata ichari noqanchik allinta ñawirinapaq entiendenapaq yachana tiyan mayqinchus kasan chay t'aqaykunasnin. Israel tal vez sut'i willariwaykuman chay t'aqaykunasta. Pachi Linet kaypi hermanos, sí, Tata Dios, Salmos, Pisga, Pisga, ¿lo puede pausar? Dice. Sí, continúa. Hay hermanos Pisga t'aqaykunas. Ya voy a continuar. Kay hermanos, sí, Salmos Pisga, t'aqaykunapi kasan, kay Bibliapi hermanos, digo uno nomás, ¿no dice? Primero uno. Ah, ya. De vuelta dilo, sí, Pisga t'aqaykunas. Y ahí dices primero, segundo, tercero, no importa en español. Ya. Kay hermanos, Pisga, kunapi t'aqasqa kasan, kay Salmos, hermanos. Primero ni, chay conflicto entre David y Saúl, chay capítulo 1 hasta 41, nisan, hermanos, chay 2 pi, chay nisan, reinado David manta, chay nisan de 42 a 72. Y en el punto 3, hermanos, nisan, chay crisis asiria, chay siglo 5 antes de Cristo, chay pi mencionas ahí, capítulo 73, 89. Y chay cuarto pi nisan, hermanos, 90 a 106, chay pi nisan reflexión tras destrucción Jerusalén manta, hermanos. Chay pi nisan un punto importante, compilación carga libros manta, salmos manta, sobre alabanza, hermanos. Chay pi mencionas ahí, chay capítulo 95, capítulo 100, hermanos. Y tukuychanapaj nisan ahí, quinto puesto pi, capítulo 107 y 150. Chay pi nisan, hermanos, alabanza y reflexión, exilio manta. Hermanos, noqanchis, ya chanchis, sí, que hay pueblo de Israel, exilio y purizarga ahí. Chaypajpis, hermanos, carga salmos, hermano, takinankupas paykunapis, sí. Hermanos, yachananchis tiyan que salmos kasan k'ala vidanchismanta, hermanos, k'ala chay pueblo de Israel pis ni noqanchispajpis yanapasuwa ya yanapa chi Yanapanawanchis, ¿no? Yanapanawanchis, hermanos, sí. Chayta nisan Linet. Pachi, pachi Israel. Ajinamanta munasqa, hermanos, chay phisqa t'aqaykunasmanta noqanchik tarispa kanchik, tukuy ima kawsayninchikman, tal vez kusiy tiempopi, llakiy tiempopi, libro de Salmosqa uqharisqa kanan tiyan noqanchispaq. Ichapis noqanchis kusisqa a veces kanchik, ichari, maytataq chaypi tal vez rey Salomón kusikuyniyuq karqa, willawanchik sut'ita kay libropi. Ichapis llakiyniyuq karqa rey David, chanta payqa nillarqataq, Diosniy tatay, disculpaway, khuyakuyninwan, nispa hinallatataq nirqa. Pero tapuy munaykichik, ari noqanchik ninchik, rey David qillqaspa karqa, aska autores karqa, astawan riqsisqa David ichari, pero aclarana tiyan, ari runaq qillqasqan karqa, pero pi inspirarqa, ichari, pi inspirarqa Dios kay libro de Salmosta. Ichapis noqanchik nisunman, pero runaq qillqasqan mana noqanchik creensunmanchu chayta, pero ima nisunmantaq chaymanta, Rodrigo? Hermanos, chaypaj qan anotakunki chayta, seguramente chay qillqashanki Bibliayki ladunpi o waj uqawan kashanki. Iskay referencias principales. Kinsata chaypis nimusayki. Uj kashan Hebreos 1.1, chanta kashallantaq Segunda Timoteo 3.16, 15 y 16, y ujnin kaqtaq kanqa Primera Pedro 1.21. Chay kinsantin te napi, chay t'aqaykunaspi, Diospaj palabra nishawanchis, ¿no ve? Dios mismo inspirar. Kay apóstoles, profetas o chay salmostas ruwaqkuna, qillqaqkuna mismo, mana paykunamantachu, ¿no ve? Entonces, mana a ver kay sufrishani chayta noqa anotasaq nispallachu nitaq kusiynintachu, sino Dios mismo chayta qillqanankuta munan. Noqanchisman kunan tiempopi chayamunawanchispaq. Y anchatataq yanapawanchis, ¿no ve? Wakinman enteroman gustawanchis Salmo 23, por ejemplo. Ari. Salmo 23 sumaq de memoria a veces yachakunchis, maychus nishawanchis, ¿no ve? Dios pastorninchis kasqanta, maypi ima comer pastuspi mikhuchinawanchista. Pero chay entonces esperanza quwanchis. Entonces chay razón, ¿no ve? Dios inspiran chay rey David kunata o chay autoresta cual Alberto mencionasa chaykunata qillqanankupaq. Ari, ari munasqa wawqimasi. Noqanchik reparanachik tiyan imaynataqa Diosninchik chay inspiracionta qurqa ichari chay Espíritu Santunta t'akayorqa chay autoresman. Maykunachus nin lección de escuela sabática sumaqta musicamanta yachaq karqanku paykunaqa. Chayrayku kay salmosqa uqharisqa kasan himnario adventistaman. Wakin letras kay libro de salmosmanta urqhusqa kasan chay takiykunasqa. Entonces munasqa wawqimasi, noqanchikqa libro de salmostaqa sumaqta waqaychana tiyan kawsayninchikpi. Ichapis qhapaqyayninchispi, ichapis noqanchik pobrezanchispi, pero libro de salmosqa ashka yachayniyuq esperanzayuq noqanchispaq. Ñapis noqanchik t'ukuychasanchikña kay lección de escuela sabáticata. Chaypaq hinataq noqanchik kay tapuyta ruway munaykichis qankunaman. Entonces, imaynata noqanchik kay tiempopi adorana tiyan Diosninchikta kay libro de salmosta kicharinapaq. Sichus ñawpa tiempo adorarqanku kay librowan chay santuario ukhupi chari, pero kunanqa iglesianchispi imaynata noqanchik mejorasuman adoracionninchikta alabanzanchikta Diosninchikman. Mayqin a ver qallarimunaykichik. Ya, no qallariso. Maychus kashan, primeramente gan hermana Linet nisharqanki, chay salterio, entonces carga diferente tipo de danzas, ¿no ve? Ah, o alabanzas, perdón. Entonces chaypitaq kikillantaq kunanqa iglesianchispi. Chay culto divino qallarikunanpaq, segundo servicio qallarikunanpaq, siempre sayayuspa sumaq reverente himno 61 takishanchis, ¿no ve? Bueno, chaypi takisumanchu, por ejemplo, cuando ya se pase lista, chay aswan kusiniyuqña, ¿no ve? Entonces diferentes modalidades kashan, aswan waqkuna kusiniyuq, waqtaq kashallantaq, a veces ima familiarta pierdeqtinchis, chaypiqa waq himnos takikusallantaq, diferentes que quechua, bueno, castellanopi nisuman temáticas, quechuapi minamisikama. T'aqaykunas, o situaciones, ¿sí? Entonces, chay sumaq kallanmantaq, ¿no? Chay kunan tiemponchispaq. Chaypi yaparispapis, sí, kunan tiempo más que todo iglesianchis promueven chay culto familiar nisqata ahí. Entonces chaypi takrikunapaq, sí, kunan tiempo utilizan noqanchis himnario, ¿no? Pero antiguamente utiliza kay salmo nisqata ahí. Entonces, sapa upis tata Dios yupaycharimunaq, entonces takiriko kay libro de salmos ahí. Tantariko kanku ashka grupo pin, takirikullaqa kanku. Entonces, ajinamanta tata Diosman kusichakuq kanku cuando llakiyniyuq kaspa o kusiyniyuq kaspa. Entonces, salmos tata Diosman qayllachi, ¿sí? Chay niriwan lecciones. Pachi, pachi, munasqa wawqimasi, ajina, ajinamanta noqanchikqa waqaychana tiyan adoracionninchikpi, iglesianchikpi. Ichapis kunanqa tiyan ashka takiykuna, ¿sí? Jovenespaq, tukuykunapaq, mayqanchus kusichiwanchis sunqunchikta, pero mana noqanchik saqisumanchu uq laduman kay adoracionta, kay reverenciata, mayqanchus libro de Salmos yachachiwanchik, porque Diosninchiktaqa reverenciawan uqharin takiyninpiqa, ichari. Entonces culto divinopi noqanchik sábado paqarinqa takispa kana tiyan kay himnosta ichari, maychus kasan tukuy ima situaciones kawsayninchikpi pasaspapis, ¿sí? Chantaqa nillawanchiktaq imaynata a veces noqanchik runas huchasapas llakiyniyuq kanchik, ¿sí? Mana kusisqallapunichu kanchik tukuy tiempo. A veces llakiyniyuq kanchis, phutisqa kanchik, ima deuda tiyan. Kay librospis sirviwanchik uqharinapaq espiritunchikta ichari, uqharinapaq runamasinchikta, ichapis urmasqa kasan huchapi, ichapis llakisqa kasan, mayqin salmosta noqanchik uqharisuman runamasinchikta yanapanapaq. Ari kaypi uj k'acha qillqasqa tiyan, tata Dios palabra kay Salmo 5, phishqa kaq, ajinata nin ujpi, número versículo 1 nin ajinata. Diosniy uyariway mañakusqayta, qhawariway waqasqayta, No, chay hinata David tata Diosta mañarikushan, oración hina, entonces kaykunas yanapanawanchis tiyan noqanchis como qan ninki hermana Linet phutiyninchispi ñawirikunanchis tiyan porque kayqa esperanzata churawanchis sunqunchisman. Y aswan interesante kay entero salmos salmospi noqanchis kay rikushasun kay kinsa killapi mana solamente chay mañakuyllachu kashan sinoqa uj mikhuna completota rikuchishawanchis chay llakikuykunapi llakikuykunapi ima oraciontachus ruwarqanku chay llakikuyninchispi yanapayawanchistaq. Entonces kusikuyninpi imaynatachus Diosman agradecerqa entonces chay noqanchista aswan Diosman aswan kusiywan k'askanapaq yanapayawanchistaq, ¿no ve? Entonces casi enterota tarisasunman chay vidanchispaq, ¿no? Kay sufrimientos o problemas pasasqanchisman tal vez salmospi. Entonces, sumaq alimento kasan kay libro de Salmos munasqa hermanos. Ajinallamantataq kay libro de Salmos hatun t'aqay 51 niwanchik ichari yuyarimuway nini chay justiciaykita Diosnita tay mask'aspa kasayki. Reparaykichikchu runamasis wawqamasis imaynatachus qallarispa kanku kay autores, ¿sí? Tukuy reverenciawan ichapis a veces noqanchik mañayninchik ay Diosniy ajina kasani quejakunchik, ¿sí? Qallarinchik quejawan, qallarinchik tal vez directo mañakuyninchikwan, qallarinchik tal vez directo kusikuyninchikwan, pero kay libro de Salmos rikuchiwanchik Diosnita tay, qan kayki kay, reconocespa kasan ichari pichus kasqanta Diosnin paykunapaqqa kikillantataq noqanchispi reconocena tiyan Diosninchikta kawsayninchikpi, creador hinata, ruwawasqanchikta hina, salvadorninchikta hina, niwanchik David kasqa aswan hatun huchasapa, porque payqa pantakurqa, huchakurqa, pero payqa k'umuykuytawan tukuy humildadwan Diosninchikman k'askaspa uyariway nirqa. El libro de Salmosta kuanchiktaq nispa Diosninchik k'umuykuytawan uyariwanchik. Entonces, sichus noqanchik practicaspa kasun kay libro de Salmosta allinta leespa chayqa seguro Diosninchikqa astawan k'askaykamunqa kawsayninchikman. Tukuy chanapaq kay libro de Salmosta noqanchik nisuman imaynata noqanchik consolakusunman. Ñawpa tiempopiqa kay pikunachus ñawiriq kanku libro de Salmostaqa paykunapis llakiykunayuq karanku ichari noqan kay tiempoqa adventistas hina cristianos hina creyentes hinaqa mana libreschu kanchis tukuy llakiykunamanta. Entonces imaynata noqanchik consolaman kay tiempopi porque ma libreschu kanchis llakiykunasmanta. Mira, tal vez. Noqanchis hermanos, sí, siempre en primer lugar oración ahí, primer lugar chanta takiri kusuman hermanos, sí, noqapis uj día familia iban problema pi kasargani, pero kay tata Dios palabranpi justo chayta leergani kaypi nin encomienda a Jehová tu camino, confía en él y él hará, ¿no? Chay palabra así noqata yanapawarqa y ajinamanta y qankunapaq kay salmospi k'ala tukuymamanta tiyan hermanos, ¿sí? Qankunapaq si problemasta pasankichis chay o si kusisqa kasanki chay chaypaqpis palabra tiyan hermanos qankunapaq qhawariykunaykichikpaq hermanos, ¿sí? Amén. Amén. Y hermana Linet, chay qan leesharqanki por ejemplo Salmo 51, que igual Alberto Salmo 5, ¿no ve? Salmo 5 y kay Salmos 37, sí, 37. 5, kallanta. Chay kinsa texto rikunchik entero tapusqaykita. Primeramente, chay Salmo 51, David huchachakusqanmanta arrepentimientonta cuentashan oracionpi Diosman, ¿no ve? Entonces chaypi rikusunman David, chay hatun rey, pay hatun huchasapa kallanta nisharqanki hinata. Entonces entero kay autores Alberto ñaja mencionasharqa chay pay nimusharqa chaykuna huchasapas kayarqankutaq. Y qankuna y noqayku hina urmanchis, fallanchis sapa día Diosmanta t'aqakushanchis y chaypitaq urmashanchis. Pero ri esperanzata quwanchis imaynachus pay chay Salmo 51 aswan sumaq leyenapaqqa kashan chay huchanmanta arrepientikuqtin Dios yanapallantaq. Entonces kikinta si noqanchis arrepentimientowan sumaq sunqunchis Kutirisqawan. Sunqunchis kutirisqawan Diosman k'askasun chayqa Pay watiqmanta entonces uqhariyawasunta, ¿no ve? Maychus urmasqa kasqanchismanta. Pachi. Ajinamanta munasqa hermano hermana tukuychaspa kanchik kay lección de escuela sabática libro de Salmos manta. Kay kinsa killapi noqanchik astawan profundizasun, astawan noqanchik yachaspa kasun kay libro de Salmos manta. Chayrayku invitayku ama qan faltakunaykita kay lección de escuela sabática quechua parlaypi. Khuska nisuman wawqimasinchikta tinkunakama. Tinkunakama.